ribageri nane ndabakwanya abanto baminto wairire buya. Bono rende mogusina atebete ng'a esigani mburaronka. Esigani mburaronka. Esigani nere ekobwatani chinka echibere. Yani enge buna oboraro okobwatani chinka ibere. Kare abagusie banchete gotumeka esigani. Esigani na omonto oria okoenda ogotebi ng'a yaya omoiseke oyo mbuyare tari bobe. Mochio oyo kwanywa amakoro na omuyoro omomura oyo gochiera na omuyare na omonto omokongu oraragerie efamiri yaye. Eki ekagera abagusi bagateba ng'a esigani mburaronka nere ekobwatani enge etaracha ekobwatani chinka ibere. Eki kiagerete omogusi rende agateba ng'a esigani mburaronka. Bamura ba bono nabasaba ng'a yaya gotaete koreta monto ogo kaiga genda iga bori ng'a ng'aki kae moiseke oyo ng'aki are chimbu chiaye ng'aki chire omochi oyo ng'aki ore. Bono gokogenda aye mogokwana nere baasi yatoka ng'a monto omaete omuya ogochi koiraka otachi kogochanda tochi koenda nyomba eri mogusi atete bakoiborete eruisiko ande bachi korwa oyi igo noroche ng'imineri igo bono esigani mburaronka korachungusa omonto kwanza kwamanya ng'a monto ki okoreta. Tebasa koba ng'a atebete ng'a ritinge neria omochimogare. Ritinge neria omochimogare yaani ritinge na omonto oria orwete bwoye bono akoenda onyore omochi oria omogaka abwate abang'ina abange bwebumburi oo. Ntoche tokwana amange gochia moto mbuya mono toba ritinge nyamochimogare. Okay, asante sana.